Naay nagpadungog-dungog sa ko nga dako kuno kog kaon kay nakita man niya to ko ang post nga na nakoy kaldirin didto na sumaon ni siya no inana na siya kagamayan nagkaingon kag dako kay na kaingon ka nga ang maigo na tulo na ka tawo ang makakuan na nga kaon makahurot anag kaon Ginoo ko haskang gamaya ra ana day kaya ra hotdon sa isa ka tawo day kulangon pa nya paminaw nimo puno na dili ra pud na siya puno no pananaw ra na nimo puno pero gamay ra pud nagsulod nya so mao ra to akong sudan wala koy sudan karon saging rata kay nagpugong sa tag manok ug itlog kay allergy ta nang kuan hapit na ang Eid so mao ra na ang ako ang sudan karon ang saging ug katong gibutangan ako siya og kan hot sauce so mao to no nagpadungog-dungog siya kay na ako no ni ana siya nga na ako no nag-viral ko no sa Facebook na ang katulong ko no gibalik ko no sa agency kay dako ko no kaon ana siya pero wa siya kabalo nga ako dito yang kagets na good ko good di man ta dili wala man ko gipanganak sa una Ginoo ko so diri man god sila kabalo na sila nga di na ko gakaon o galis na ko kaon gid og kanang manok og itlog kay gabugason gid ko ana no man ga control nako pero usahay dili gid ko makaagwanta makakuan gyapon ko makakaon gyapon ko mo nang bugason ko karon kay hapit naman ang Eid sa maglikalikay sa kumoro na ko ang gisudan so dire magdungag ra pud ko di ani wala man ko nila gibawalan og magdungag ko no unsa kong kaunon di no wa man ko nila gibawalan di ani daghang pagkaon to sa rep no napoy mga naipay kanon didto napoy sudan na kuan kanang manok ana pero dili na ko to kaunon kay maglikay lagi kog manok no so magluto kog akoa pero kana dili na siya daghan igo ra na sa kuha nya usahay dili pud ko kada adlaw magluto og kanon marong ka masayod kuan ako na kontento na ko anang tinapay raman daghan mamig tinapay dire tinapay ra ko ana kontento na ko ana kape ana pero pag kabalo ko nga nailami nga sundan or kuan basta mga gusto ko mukaon og daghan magdungag ko ana magpagutom ko mo na nga magdungag ko ginani pero dili na ingon nga makahurot ana tulo na katawo pag sure uy nahimuot na lang kog paminaw nagtando na lang pud ko ay nagingon-ingon na pud ko grabe naman pero pagit